Ubwansu bw'omugusi nigo balinsi y'amorokeryo ya Baibuli. Ine kwa Nayaeteire kiro monto asense gatomanya na Nayaeteire. Mwanchi muligerere bugeta seni kya Ndizi TV naenda somoroberio okoro kwa Nayaeteire okoreto mwananchi Sara Nyarangi ontita kera litukule Jumanne ense ya mwene nusu cha maragoba naende rero nonde ase ward ya Kitutu Central egotoka ase ebunge ya Kitutu chache South county ne ya Kisii amatuka bwango igana akire kambi ase bunge yo anena mona ase ward ya Kitutu Central asa abantu baitu bare bamenyete ne michando ao ekerenga kyomorobero y'omwanchi murigereria karogwa tegerero mugano bwoyo mino naye toko bumomo gosetukomie nkoro ekerenga no gokonya bali batagete obokonya sitokonyara nonye bintu bikongete pa igo bano litskolia rero nonde aiga ase ward ya Kitutu Central na nakomanyire ekarongo chikosanga no mongena Melen na chiko totebyo bokongu bwaye kiagera kero muntu nabwata bokongu buli bwaye kero kende neri bagotaranyora onyari ko bakogosanga amonanchi igo bakaba amonanchi goikomoere kiagera mbiu ya mugambo ikilia lazima kuna jambo igo bano tigatora gamba no mongina Melen aratotebya nga ye ikiri obugima mangana kiaya abwate asomorobelio bweli tskolia rero karibu sana baba Melen aiga Kitutu Central Kitutu Central aiga nonka bugo nonka emole tauni ime kabisa tole tauni ime karibu sana ono Melen so Melen nkayia Melen nkayia ruete bumaliba bonchari mwaka kyo ya chita mwaka nkare no botenyore Melen musaba Melen mbalenga bayibole twekero kenda bayibole mbaro bana wa minombi yabale twaibore twa abamura batano n'abasuwati batano mwarenge 10 twarenge 10 komenda na tatu mino mino mukabe set nkwigete gosoma masomo naki ngaigwa chete skuru y'oboroso na chete primary ya Igunga ogaika klasi ngako klasi nye naro tinse omete masomo gochibosimona aba ulimbani ngekwenyara bono ngaro inkonya kubachanda ikagera ngatiga naende ngakieria abasubati abamara bare gosoma mono mono usinde into abasubati kero gwatigera inye ogachaka ko ligi kokore biashara gosengaki ngara chake biashara bike tu kora tukanya kokore biashara no muntu yore mama bana tukara kora matuka make kaikye miaka yani yere ya igete ngachalende nkanyora liane bone mumeranete na mugako yogo mugako yone nare kogende na ganchire koire bintesi echiro bono no twachite tukaumeranera daraja mbiri no gwagachire chi no nagachire chirenga kiyo bona karugwacha umuchuyo nakikwanyara tubuguma bwarenge mwaka ngokora renge gasi gasi yaro yaya gasi tare gokora uruwe gasi yare gokora ne ya mugondo tu kunya kwerigerie gasi engero tari kire ya serikali ntabyange story bono kero gwachitana kimuchagite family no buguma uno wengo bokongugo mwaka tabwate kende nakimwachagite family gocha family ya nabatu atemete tukara umwana mutangirende nabatu twanyore tamonere tukara umumurorenge umumurorenge de tukanya gusuma obugima lenda monere tokonyorege kego gende konda na nche kwende kibarua twareta twarende twachakira obugima nyumba nebona mwana mutangani obugima bado no bakobware no yo kabere no nabo igo bole stili by the way abana barengo bwate mungina Melen boni ga abana yimbwate 8 oyo no yo karenga ngagetonera twacha kwanera rero bono yo nero bu mwiso asomo kogotera kirindo naro kumubwati kurumaiga nendo mokogoti oyo no yo saba bona
nakyo obogima bwabeire nakyo konyara korinda abana abonsi mutabwati kende nara gosibetie uniform yawe yokwenda echiro andi gwachagete biasara echiro nande ng'ai okobikorera ntarachambiri okay nachagete mwanzo nachagete kogora amatoke naoni na amapaipai nkarombia ng'ira buya bono ngachaka na echinyanya bono iga ase obweng'eni echinyanya nkoona abana bakorire chisukuru abande gose bado abana bakorire esukuru abana batatu bakorete and form 4 banyorire kibarua ande gose kibarua kera kimbaranyora aya rinde bakonya kuria ebike igotu naba bande oyore class ke igoro ire ngaikire abogosomi bono abo bono iga ngosomi narore grade 7 ande narore bono iga form 1 ande narore bono grade 4 okay nero moke bono iyo grade 4 nero romo ngwante byo nabwate ebarongo ya mwabo nero yore grade 7 ng'akimoko yore fees ngorwa se jiro daraja mbiri chinyanya ase ngorwa se jiro daraja mbiri ugonchorerio kogora na gonchorera nanyora nkerinde nabakanire school fees nendagira akimokore no abwamo ngorusia abu nagure ndagera nyumba egere twanyatwarire omugondo oro naki obwatong'ani meleni ekero kogesabuya buya buna bono twagesete na mugondo oro tibwati ayo mugondo arasubo maene timbwati na kunoro na kuiga igansa igi abu ase kwende nagocherugura abu ali esoire gochichi chimboli gochimate bono kwa bandi ali nkwa bande iga ngwekera sana gasi nyumba chire kwani mwagoreta aya ntogoreti ose mwabo mwagogo bara baenga bange baibuli baito okay baoneti kale bono bono tunatwanyore tobogo obolimo bong'ani obo igo no negeticha stiri ndaraja mbili ekogera ndaraja mbili bia mono bono mwanchu murigere tugende tugusanga no mong'ina meleni oyo bwato mwana obwato bole meruboke boke nguchi tuli gusanganere kiagera mwana onero toretaga iga nonyegate ni na story kuri ndo mong'ina meleni kunya gutwererare iguru yobogima na nyemetero bwato mugano ng'ana kibogima bwomete pa bona bono uchumi yaki nire konyore ndagera ni Gusii enkong'u tabwati asa kuri me kiagera kebegi nigo kerege kemono na inde nigabwata bana egwete ondetayo ora mubyore nere kiagera bonsi mbaranyora nonye nimirimo ngo bagenderete kuna goteme go mwanchu murigereria nera tole mwayega igasenka yaye tugende tukona gusanga tubese gusuka nonyanga ke kiagera nigo tugenderete kurigereria obugima abwa meleni ono meleni ekero tutigere chideka nke tumaye kwanda somutimo ko mutiga yekaranze musukera sinini asante sana ekero tutigere chideka nke tugende asumutimoko ntaetora ng'omugano moke igoro buna naki kwanyorete omwana oyo kero kende ekero kwarenge noenda nkwabwate obokorekanu gete ntebenge story y'omwana oyo kiagera nero toretaga nekere naringi musigo nabwate bokongu bondi bwensi tatiage namonyorete ari namonyorete karingi nchenga muni aringi week tare kunyara gwikaransi uyu mwabere bono wikaransire ere nabata anda kere nege sero stili nabalirio yani ntete ombe kebuya ekero rari nyagitari process na kikwamonyorete nyagitari mbatemete kumurigiriri mbaro chimuchandonde gocha story ngora ekero tonyebwate buya torore gose ekero twakorira moroberio gose omwana oyo nanyora bokonyi na emboke ase kero namonyorete ngaki namonyorete naorine banyagitari baro mbante betikende gionse nabanyorete chenero rufu bosonga iga ara burende ngakora amatukabire ngaira na nkalende kara nkabane omwana mitinye 3 kanyara omwana oyereta ochenchiri omubiri bono nchikorigerio yo mwabera abarirete yere bona gauntu kakarabase kabwate mitinye 3 kabwate mitinye nande kare very weak
bono kainya kwebori ninki utukaibori ntutweka no mugaga ngaki omwana oyo igaba nabeta bauti arabu agantebiyaya egento gokoraya toimuki omwana mpaka nyagitari onetene bara koreki batwarichi batebirende richiburi abo abo tuchiete tukanyora bagatotena yayo omwana oyo na yani sina nembe angusete nyingi ikagera bone mbe inero yare gotaria umanyi ngo mubi okay nabanye itari batatebe timo cyane bumwana bono furu irende bakachaka rende bakamubika rende mbamubika tande bakamwira ni bone nasari irigera chikonyora bakamubeke na serikali mitinye 3 na ndibona bakamuira ni ari erigera chikonyora liberera libera riri chikuira no mubere nabona bere toro mutinyo mugima ororo umwana ikaroro gabwaseke genki kiyomuriro bamuhigite lakini oyo ndo mwabo ebarongere ere no nene nyigitali nyakogonkali ere no ari no nyino yongwana nde namugonki igabwasabekire nare kogenda namugonki nagonki oyo nakora yere bakangechuba na waka mama bere namuirera mwana lendo akabere nasari for how long ndibona achite korusi gwekaranyore liberere liboronge na bere to mutinyo yamo akaruo bono nkaigoreru nkairwe wot bon kina bekire nchebie kamone akarumu bonekera akora mutinyo yamo nkairubone wodia sabana bande kabero nari wiki bakanyigorera watena bono umwana wakorere ki abere bia wanyene igete nyomba umwana nabana bali nganyo ari wiki abakamanya kontena tariki fulani nando koreki nando mwirani bono nkaina kamanya bakamriri tu engakei bandi kerete nkagenda nkamwira ni nyagitari bandi kabante no umwana yatakeire gokori gwebisa erikare mitinye yue ene bono nando mentiri bono ikire usine 5 bono arafu ni yekera ikiye 5 kamunjaka bono ku ngaende kliniki bera ngamwera just kliniki bono ngajaka kumwira chitari kichiri bakondike namuira okugonka koroku kogonkare bia koroku bono ne igetaga chaka kogonka bia ogachaka kumwira bona ibisaisi esababu yebisaisi ebimba gotete nererie asinge nchorienda maugaye yarenge wiki tarenge makongo kagena kengani naki airete akamanya gochaka gutara emyaka 6 years 6 years ndibona chagete noyo mwabere atarete kare myaka ebere gose nebere bono ndi mochite kugundwa nga omwana we nabwate shida ya magoro nekere airete egeka gutara gose ekera bona aringe wiki aron twagundwete mapema sana asinje tuchirinde nabwate babe yere bona aringo ngokora ari bintu bwango kuboyo mwa sare no ari mwikaranzi tari gotenena bona gotie bibi kwanda gochia tikabona tuchikumutukikira kenda yonse yasinya bono tukanya gutana umwana ona bwata obako na litwa munyagati chenero ende baba nyitari bamurigerere bia mono mwanchu mure tole no mongina mele no gendete gototebia obo kongu buria abwate gose aitereta buri tangane karo mwana aromoke Onyambono mwana taribu ya igongo tutebia rengarinde inkikia bete kero bamukorire exercise mwana ire myaka 5 no mamanye gutara kyagero mwana koira 2 to 3 years omanyire gutara kurinda singinje bako bwa mauga ngocha tore atutebinga amauga ina chita kababuye kyagera nero mwana uri kwarora gatini negaiga gutara ari buya kurinde enkwanero tiringi yaigo mamwa bongo tutebia renge enkwanero rinde nkai achite na inda tutebia oboreri bwokorera omwana oyo ababona bari special children batagete special treatment atagete no mugati oyo litoke liechabati batagete special diet na kyakoro ikerania yonsi ikiagera ni gasi enkongu no nyambari tubwata abana bari buya nigo tubwata obokongu bwokonyora ndagera ere very special nere bano tukunye gusanga nere gaiga omwanchu morigerere tubaise gusuka no nyangake enamba ya siminere gabo ase TV yawo naye nabo kumwakira nayora iunga mangana ya ine na maene metento anyara bagusi squeeze bagutaka koenekia kurinde na maene na enekirie naende nonde isikori yae naye nabo kumwakira simi so that onyare ko bakugukwana monere naende onye kubwate gintu geke bado roche igata gete
akora imoka ende chiro egere Marogoba anyore genta abantu bae bakuria nikobwate kende wakuniro n'omugano oye na ende ntogende tukuna okwana nabo kumubekera gento geke ase simu yao bagotebana kidogo kidogo ujaza kibaba nekero omonto omong'ina agocha story twagamba osanga agende gwitira buno mong'ina sio kazi rahisi gobana tobese gosuka ngwirana tora somo timokomoke kegima omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwekere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Spexels Opticians abwobale se clinic kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biamo naendo mwanchu muligere bwegetaseni kia Ndizi TV asogotoganya naende tweranire na ote bigotori no mongina Melen koroiga se ward ya Kitutu Central ase bunge ya Kitutu cha South county ne ya Kisii asabwato Omwana bono iga obwato bokongu mato mwibori erayo mwibori no koronyoriro bana baebya barire keri babwategeke amarwaira etare yasanya ko babwatesia ora bana bae bonsi bagutara gochari nandi bagosoma se skuru Korenda ase Melen bana bae bonsi ne skuru bare kurende ase Omwana oyo yobwato bokongu igwetenere tukuna gukwanira era no tori nere gaiga isiko gaiga igo bono gendera gutubwatia tobese gusukano nyanga kenere nsemo yo mwelio mongina Melen Omwana after 6 years yatarire na chagete ko ba strong ekora bano ndo chinga ngotarare kale strong nari eribona no banyagitari bantebeti nabo kumarerega mpaka kauki miaka 6 abo konyoro onjoreire aro maina batwa marerete gombaki miaka 6 tukanyora bono Omwana ura okongira mauga tari wiki bono agachaka akiga bono nanya kuvuka mambi na bantebeti ke mambi twatara monere iga ya sirimi mambi botambi kanyora Omwana maino ochakire go lakiri ende natara tari gotara stable nabako babuno muntu oko toko gesteri na ukwana karukutari ukwana karuku lakini kia betrenda se nkwana era bono nera tutamaite na ninge sababu arutari ukwana mwate mete kumanya arabana ntu achito kabori andi namwira ntinya kitari kama tebi Omwana utari lakini nkwana era tari gukora teyo tari gukwana igu batingo rusiale sound yero na igu akamanya kombori ekero ko igukora kunko igwari kabaereza yo Omwana ko igukora ko ngo igwari lakini uko irani atari ko irani kama tena bana na obwiri buri bwa chita sumo beroye nabo bwa mo megetigo ikagera ta
takwana buga affecting kwana. Okay. Okorire miaka erenga bono iga. Nabwate miaka 14 koru 209. Ali nabanyorete. Nalikuwa banya 209. Karankunerango na kio barari bwae buri gusena kiritu kuria uri kororekana gochia soborari bwae naende na kyakoro kwelieta Dennis elieta Dennis kebwese. Ndabi na kiritu kuria uri kororekana mpaka kawaende chiro ngakio ko make sure nga Dennis isanekire kwamanya kwaende chiro Bono Dennis nabo nkomoroserie ndagera namwasinge tingo mutiga bono isikaere bieka namubeka namusiekera nyumba asinge njoki ngumutiga isiko umbugatiri bono uchire para uchire para sikumirana negurende bono nje nkomoroserie kerekemo namuri namusiekera nyumba mpaka gwekana arure echiro nacha namanyora guza bamwe abo bakonyorekana baruroro bacha bamuigurira kuru nyumba abo bareri bwanya nabwo Igo no bokongu no kumusiekerera nyumba. Barabu no bokongu abugate boniga munanyore tokoro kwaye iga. Aye omubi. Nare violent ameta bana bande banga bunaba nabo ari mugino neligena anyoro gwakire gusena no mutebunori gosera no muororare. Aya gwakara bana bamwe abasana. No mutindi ali. Aruka muna enchare muri. Aye akobo mubepi nonya naye tako bategerera abune kerincha rimuri cyaracha gana no mwana mo tabati akerincha rimuri taboni gana urire kende bono muberekere all right alafu naende gento kenata kumanya abana muna Dennis ngotaka bare some special diet na bora moe usene ritoke aitere akane igo isharanga natari gukwana isharanga natagete gente kyao nakyo korgo mayanga tatagete bono genteke egento karokenda gatagete nike ekera kina bonko manya sengenjo na bono pakisambu na bono muyekere tingini chiri tatagete chiri chitakoli chiri chiakweniga ali obukima bwoka yaibeka kwa mayana kikai omwana oyo igabona ngeni chitakoletiki tatagete nanda namorentera chiri atagete chiri nando chaka kuri bono piyanande fresh igo ko inko mubekera liria gukana gona manyana gintu kiri tatagete na bono moroserie runguri nonye netari skwana bakubeka muno bakonyora teyo agoterekera abo bono igo manyane sukari igo ne sukari etayo endagera yae engiyanje teri ogotebanga nero Dennis yakoliniririe ye bono yento bano muna endagera eranchite anena mono litoke yali akolibya sana no machere eye ebyonsi bikuguru bitagete chibe amano bukuma nkoliyali right abana muna chingini se chimne suguma chira chitokomwa ta kuli suguma ayi tokomwa ama bera atagete gosekeriera ameno neranchite mona amone chingende ibina byendagera yayi wa gasi ngongona karota bwati gose nakiocha gwakora bona bone ibina bongo tema nanyora ge kasere nere bono tochimna ere yene special ero gwikumu ikera ni ndagire yakolete atagete aba bande baruba manyete nankuli bare kene yonse batena bamdotigero oyo ainumoro cyabo kwamubwaye ere tali gwanja kuwa mutige abaro bono bayita barende kwana kumuira mate naruchu murubiri gete bwa bana banga bunaba ase awareness gete gusokumanywa gete naruche ebyombe mbiro bya bana bunaba iga abaibuli basoete so that abana baromba bwate byegwa onyoro nabwate kegwa gete iga lakini bono buno kumubeka nyumba kwendega sikero kende nabera abakongora lakini kwana kolengera liko kumuira se abana muna bamwe abo bakore kwenda none skuru yabo nero naramu irite skuru kanunda ebona akara somaro karibu myaka 2 ono myaka 2 yeye abalimu babo bariko basoma mbare ko balinda okay ono nare twari musuko tonyora ari busa urusi cyango tugutire bari mu bari kumanya bano na mwana gete ntabwati yanga lakini baliya bagosoma bwe baringe byabarabu basangirira cyanga cyaba ono wigakera nkuru ko moyi
kango ena ne yanga manyete na bono nkogenda tindi gochiko manyora kale na yanga bono nkaro ine mechando kera rito ko kumubekera ne giya to ko boje school otuguta orusiri bono twamanyora arego bono ngachanga muti aro na ara muirete mpaka kwende yaye kwende bibingi yaye nero nyumba gaigo ngachanga mutiga nyasinge nchobono bali mwabumbareko oburendi mbwarengo obiya n'abaiga batakeire oburendi bw'ebirengo biguru gwakwanire ng'a chianga igo nkora rusiale chianga even now no mpaka bono iga orusiale yango tuta bantari kumanya na ati nutigaire bose aboko manyano kawe bona nayo ko bogori kiranya omogose ochikori nande bono gari asatuta tari kumanya asatuta ukanaye nando gotemoni ngaura ara murigeri bakocha konyanyora mpaka asanye tugutera akirona no bono toroche gabe gite chianga cha iburunge inkie ko gutume ko manyanga kurusianga mbubi aboko mogosaneke bo bono manyanga igo mbubi nakora akitamanyeti muruko mwaka boniga ndo suke ando ochonyara urusiri bona bono sida ya bugate yo mwancho murigereria no mugano oye umungina Melen na watu mwana oye Dennis bono gwate miaka 14 ose miaka 14 lakini nende nabenga wa no musigo mokongu ase umungina utagete gosoka arigeria abana bae ikiagera oburendi bwae no bwibirengo biguru igwete takumutigesikaere bweka oranyoro mubwatiri kero kende garanchale ya mulire na violent na baraka no monto nyora mangana beira makongo igona togende tekunda gusanganera iga isikoria aiga chinse mocha nya bururu enamba yesiminge iyo kuna gwetaga bwa TV yao ekero bwate bakonyi bonde bwensi gokonyo mongera nera ari ndira abana bae igo ngatali aikaranste isiko into tomobegetaga ngo chire yanga ya area sibirie atagete ko ende chiro ya daraja 2 asa gokorero bonchorere bwaye egere konye abantu bana baratebe nga iyo no musubatio market gerwanire nagendete kwerwanirira yes lakini tabwati asa kulima onye balibuka mubwata simokulima bado yabegetirege kongu korete ndagera asemesa mungina Melen ekero turigeti gochigo kora omwako gonkia okorere mpaka bono iga ngokonya na muri nonye bintu byakongire antari gokora kande gyose abatori go isiko nande neruri tari onde neruri neruri abatori isiko igotuni nchengwana nasoka nari negasi enkongu igo naye turatebe breadwinner bono ninji igo kende ko bera buna osibete kore ngigia kuri okugura bono murango ngaka ndio gwagete murango kurungaka nakuri chiwikibere yo neri otelirabo neri otelirona lintubete gwachire gwanyore sindani ya tetanus nabe tetusindani na etu nkasunu mbako gosunu ono nkarusu chiusi ono andiri oteli kaboro kwani nakyo gwagete murango uyu bono nonse nani na chito kutambuka uchinyumba nonyakero kunga katinyo toiweti kende nanyorete na manyi ngoka konya witeka at least nonya makogote no arengeri tukeri okay aiga compound ne yao kiasali akorekana kubugana abantu bamenye to rentals compound ne yao abne nyumba cha bana bao ni chichimba cha bana bana okay bono akero twakorire go mwanchu muriga twakorire mugano Melen igo kwayo igure na bwato mwana uri miaka 14 omwana obwatu muchandoye use shortcomings korubuna amanyorete kwa igure gocha bunateme buno moibori exercise ngotemal kurigeri mwana endagera and water view lakini bana koranga na bagocha gukina kare igo atabweka ini abana bande igo bono kubuli kwa umungina Melen gochasa mwanchu murigeri okurigerereti abono nayo ora manyangikirioga ni tikro aso mwanchu murigeri kiagera empanarete gokonya kero baigure baigure megano bune yega gose baigura ari Nayaeteire asobogima batebi gutumeke kamereri ono gakinche timpate gote na ubuka barorire mechando ya nembwate na ubuka baramanye nankire ki baranje gokora ki bonkonya nko erigere nkonyera omwana oje nabana no bwato kuganigete ontana bara banti mutwara kugania singinje kine gintu kyo gokonya nuwene na baranje bo bankonya sinjo mbaro cyo bumaene omwana no bwato bokongo ni bwato musigo getoy yes mbia mono sana mbia mana sugusanga na intwe ono tiga tugotige
ere ominyoke chiro egera abantu baumbache bamisi ndagera maragoba. Asante. Mwanchu murigereria igotwarenge no mongina Melen kuruga iga sensema ya Kitutu Central Ward oyo tutebiri umugano bu mwana oye Dennis oyo wate miaka 14 buna monyorete gocha tabwikaini bana bande nari special asinchira gete no mwana buno oyo naganetio bo urendi amono bokonyi bwebirengo beiguru igobonekero gwakunira umugano oyo iga okonyo mongina nere anyona na mabere aroseli mwana oecha anyona no bolie anyona ne ndagire yenke na bumuko musukia na inwe buna abagusi bagotebana konyo yo mino karoche ayona arotuganetie korwa somoroberio Nayaeteire mbia mane kyagera gwatotegereire na ndi no kwigana gwitunga onsi na koreke mongina Melen neragendere gukinia abana bae nonye kamenyerete obokongu botambe nigo bagotebanga koramaya ogende nende nche nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita kurasi ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South county ne ya Kisii.